Halo guys, selamat pagi. Pada hari ini saya akan masuk kawasan hutan untuk mencari mushroom ataupun kami panggil kemburung. Mana tahu dia tiba-tiba tumbuh di musim hujan ini. Okey, mari jalan. Jalan guys, pergi hutan. Dia tak boleh sampai mana sen sebab perut saya ni pagi tadi minum kopi saja. Tiada sarapan pagi seperti mana kuih. Jadi saya akan cuba sampai mana. Kalau lapar, baliklah. Jauh sudah jalan pun tiada kemburung. Perut pun sudah menggorok, lapar. Mau cari dulu apa yang boleh makan di hutan. Mana tahu terjumpa pisang ka apa, orang punya pisang, makan saja kalau lapar. Tiada. Hai. Jauh sudah ini. Lapar sudah, guys. Saya pun tidak tahu mana sudah ini hutan. Oh. Nah. Kemburung pun tiada. Jalan, jalan, jalan cari kemburung. Tiada kemburung. Kawasan bambu sudah, guys, jauh. Nah. Panas sudah. Jauh sudah saya jalan pun tiada mushroom. Sekarang lapar pun sudah berbunyi, lapar sudah. Cari dulu yang apa yang boleh makan di hutan ini. Tidak boleh tahan. Sampai di orang punya kebun kelapa sawit sudah. Saya cari ni mushroom kemburung pun tiada. Oi, makin lama makin lapar. Oi. Oh. Okey guys, tidak boleh tahan sudah lapar. Jadi saya nampak ini buah kelapa sawit, saya makan dulu lah.